ওখানে দাঁড়াইছে। ওই গেটের সামনে যারা দাঁড়াইছে তারা। বাইক তুলছো? না, না, লমু এখন। তুলবো? তুলো। Chwng exam rina phaimani, exam rina phaimani, mane, kisa 10 minute ler kha ta, lerwi, mane, gate pura lock khai, mane, hapna riya exam. Bwswk late wngkha? 10 minute, 10 minute late wngo. Okay, tamni exam tongmani tini oro? Staff nurse ni exam tongmani. Oh. Obo pura sara Tripura wngwi tongo bo? Pura Tripura ni nursing exam. Nwng bo jaga, nini para bo jaga, nwng bo jaga phai tini aswk o jaga exam rw phaimani? Chwng Solengta ni phaimani. Solengta ni phaimani kisa to, mane gari gura ni bepar kisa, omo to 5-10 minute to late wng mano. Mane, omo late wngmani bagwi hapna riya pura. Chwng 10, mane, chini 10 to, mane, 6 bosor ni pore se, mane, chakri twlangwi tongo staff nurse ni. Last 2015 o twlangmani, hinkhe 2015 ni pore tini 2023 o twlangwi tongo, hinkhe omoni pore bo chance maya hinkhe, mane, onek ba borok allow, mane, ichha khai khe allow khai mano, but allow khaiya. Oro phai borok kebo kok sa salaikha? Borok time jephuru tongmani borok to kebo phaiwi kok saya. Gate o phai kebo kok sapaiya norok bai? Kebo kok sapaiya. You see, but is central exam also, any exam also, we can have 5 to 10 minutes. We can, being a human being, some problem, some traffic problem, five flight problem, somebody from came, their brother came from Calcutta. Because of weather, he late. Because of traffic, he can late. No, we can late. Being a human, we can late. This is a not big matters. We know this is a exam, but they have to mention, no, we are not allowed after you 10:30 coming means. They can mention, no, here they are not mentioning to come. If late, they are not allowed. By time we can late 5-10 minutes. That's all. They have, you did something for us. We need justice for this. All the government and CM also, we call state, that Bhattacharjee, I don't know who is there. We call the state president also. He didn't say anything to us. We request them to allow us at least 1 hour. We don't need 2 hours for exam. We need only 1 hours to give me the chance for exam. That also they are not allowed. What we should do? This is for our future. Is after 10 years before we get chance to give this exam. So we request them to allow us, please allow, but they are not allow, sir. They are not allow us. Other center they are allow, here they are not. This is ridiculous. This is ridiculous nonsense. This is not rules. This is not rule. Other center they are allowed. This center not allows. For everyone they should, rules is equal, no? Then how they are doing like this? This is what I say. You do something for us. We need justice for this. Hospital school o tamo bagwi phaimani? Ang nursing, government nursing exam rwnani phaimani, mane ang Pune o no tong, flight ticket khai ang direct Pune ni oro phaimani, hinkhe ang gate close time to 10:30 no, hai phano chwng 10:35 o gate gana phaikha, hinkhe chwng flight omo weather hamya wngmani bagwi kisa late wngkha, hinkhe age phano chwng exam riwi phaijak je chwng 10 minutes, 20 minutes to chwng late wngo, jesa exam phano chwng late wngo, central government exam jesa phano chwng late wngkha hinkhe at least borok emon phaiya je exam paper bagwi paikha, paper baknani time wngkha borokni 11 ta time o, hinkhe chwng 11 ta ni age at least chwng 10:35 o phaiwi sok phaikha borok. Chwng onek request khaijak, gate bo tokjak, chwngno kisa kok saridi kotor bai. Borok chwngno se mwnwiwi se chwngno se ignore khaithok. Borok phai se phaiya je chwng kisa request khainani, kok sanani, omo obo porjonto borok chwngno ignore khai, chwng kok sanani bo somoi riya, borok phai bo phaiya. Hinkhe tei BJP ni media rok phaijak, borok request khaikha, hinkhe borok government ni hoite borok party rok tamo saka saimaliya, borok phirogwi thangkha. Media rok khe chwng omo bo request khaijak je chwngno at least chwng late wngkha ba 2 ghonta ni bising chwngno 1 ghonta time ridi, chwng kunu problem kwrwi. Omo bo borok khaiya, hinkhe chwng direct president no bo, party ni state president no bo call khaijak, bo bo kunu khlaiya. Hinkhe chwng tamo khainai sir, omo le chini borok le ekbar to late wngwi mano na, chwng ek kaisa borok hinkhe late wng mano, kunu problem hakchal ni phaima ba kunu kisu to wng mano na sir chwng. Hinkhe tamoni hinkhe chwng 11 ta o exam ni 10:35 phaikha hinkhe le borok allow khaimani, harpho borokno chwngno allow khaiya. Tei kumun center Umakanto Sishu Bihar o khe borok allow khaijak. Oboro bai BBMC college o khe borok allow khai. Omo to one borok sao je government ni rules allow khainani kwrwi. Khe government ni rule hinkhai to tei kumun central o bahai khe borok allow khaikha, oro khe tamoni allow khaiya? Omo bo ekta kotha, rules to jotoni bagwi soman wngna nango na. O go je porikha koi bosor pore talang khaijak? Omo mone hoi 15 bosor rok wngkha na je tabukno exam wngo. Khe abo le chini future ni life ni kok na, borok at least chwngno consider khai mankha mo. Chwng borokno request khaima pore sao je omo direct government borokno khaikha, borok allow khailiya. Hinkhe le omo hai hinkhai kok hinkhe le tamoni Sishu Bihar bai Umakanto le allow khaikha late phaimani? Ar go 5-10 minute late bo allow khai hinwi nongni hall token number rogo kunu swijak rw tong? Ihi, kunu swijak kwrwi je chwngno allow khaiya hai hai hinkhe kunu swijak kwrwi. Just go reporting time simi rijak. Report gate close time rijak 10:30. Hinkhe le chwng kisa misa to late wngwi mano na sir. Omo to kunu problem ya, abo borok hinkhe le late wngwi mano omo le. Basic things omo chwng late wngkha. Omo buya chwng ekdom exam paper bakmani pore chwng phaikha. Omo buya le chwng 5 minute se late, 5 minute. Hinkhe tei kumuni school o center o bahai khe borok allow khaikha? Omo bo ekta, obo se ani khe kok. Chwng swngmani sao borok government allow khailiya, central ni direct borok mana khai rwkha. Central ni mana khaikha hinkhe le joto center o no mana khaidi bwle. Oro tamoni khaikha, tei kumun no bahai khe borok allow khaikha? Omo se ani khe question borok.